Karbi lamen amai so cheng dhenta longri amai pen phirang ki amai ke phakot. Lason si ni phain ko re si oni ni jang Karbi anglong pen bang pho MLA atun Karbi alam pen seme dengdun si phurkimo tok pang. Ningkan ni siaprang pen Karbi alam official language aman long der phi piniani Assam Assembly alo anta Karbi alam amana pen kachilong dunapot Karbi lamen amai hin pen ningkarong chipiklo. La pen la song deng an kewan ikapot Karbi Anglong Autonomous Council a CM anparta MLA Dr. Tuliram Ronghang la pen Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma aphan kachoro chupajarpo. Tapang se rangke beteng apan ningkang sam la pen akachoro pa kajirirlo. Te rangke tu lang tum pan chapanang ko galam theke lalo Karbi lame ramai kripi hin pen kaping khara peng si ini nile tom rangke maing ni ponlo athepi ke lalo Karbi Anglong district chapalong dat pen ningkan sekara ho Assam Assembly along Karbi alam aman apeng chapalong dun jasamet pet ingkoi raisi aru acek lo surini rangkai rai frog patumi Karbi Anglong Nijang Karbi Anglong lapen bangpho MLA atom Karbi alam pen semi dengdun si purkimo tokpon ningkan si aprang pen Karbi alam official language aman longda dapi pini arni Assam Assembly along anta Karbi alam aman apeng kepalong apot Karbi lamet ame hin pen ningkarong ipi iglo lase lason ang deng an kewang ik apot Karbi Anglong Autonomous Council la ICM an parta MLA Dr. Tuliram Ronghang lapen Assam ICM Dr. Himanta Biswa Sarma afan toro pajir pon iglo niletom lakha thoksi sucheng dhenta Karbi lamet longria amaya hin pen ta ninggarong lapen ninggang sam kachepaklang dun angthek aphan si pini niletom. News 6 report Northeast 24/7 Karbi Anglong.